Nigerian girl? Nigeria girl. I'm from North America. What's Nigeria? Why are you speaking Pidgin just now? Pidgin to who? What's Pidgin? Yeah. See mommy water.